I-amaranth ubuchwephesha bomgqubo kanye becompost encinane. I-amaranth ingaveliswa ukuze sizuze igqabi neenkozo zayo ezinexabiso, kodwa ke iintlobo-ntlobo zayo ezininzi zivelisa ngcono enye yazo. Amagqabi anezondlo kakhulu yaye anoqondo oluphezulu lwee-vitamins A, B no-C, ndawonye ne-calcium ne-iron ekwinqanaba eliphezulu elide logqithe negqabi lespinatshi. I-amaranth sisityalo esomeleleyo yaye iyakwazi ukumelana nomhlaba ongachumanga namaqondo aphezulu obushushu nesimo sokoma kwimozulu. I-amaranth kungcono ityalo entwasahlobo ukuya ehlotyeni ngokuba idinga amaqondo alinganisela kwi-15 lobuqondo obushushu ukuze intshule. Awona amaqondo alungele ukukhulisa i-amaranth aphakathi kwama-23 ukuya kuma-35 obuqondo obushushu yaye yeyona mifuno yegqabi eliluhlaza elungele ihlobo kunespinatshi ne-kale. Izityalo ze-amaranth yegqabi kufuneka ziqelelane ngama-30 cm zibe kwimiqolo emithathu y'37 cm. Yohlula umqolo kuma-75 cm kabini, wenza imiqolo emithathu elinganiselwa ku-0, 37 ukuya phaa kuma-75 cm. Utsibe 75 cm alandelayo. Uze emva koko uphinde wenze eminye imiqolo emithathu ukuya kuma-75 cm alandelayo ukwenzela uba kube lula ukuhamba xa uvuna amagqabi. I-amaranth yeenkozo yona kufuneka ikhuliswe kwisithuba esibanzi kakhulu ngokuba ide ifikelele kwiimitha ezi2 ubude. Ukuqelelana kwezityalo ngama-30 cm, imiqolo yona iqelelana ngama-75 cm. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Qiniseka ukuba intambo iqinile yaye ayikho goso ngokubana uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo iye ngezantsi kumgama olinganiselwa kuma-20 cm ukusuka kule ntambo yokutyala ukwenzela uba umhlaba uvele ekuhleni. Ungayibhekelisi kakhulu ngokuba iyakuphazamisana nomqolo okuma-37 cm olandelayo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangangama-30 cm ubunzulu uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa naliphina ilitye elikhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba. Kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 cm emqolweni lo wonke. Yomba umsele olinganisela kwi-10 cm ubunzulu, ubhekiselele umhlaba ngezantsi kwentambo yokutyala. Inqumba yomhlaba ihlale kakuhle ngokuba iza kuphinda isetyenziswe. Phinda-phinda oku kumqolo ngamnye okuma-37 cm. Oku kuyakwenza igqabi le-amaranth yakho lenze isigqumathelo esihle sokudibana kwegqabi lesinye isityalo nesinye, kodwa ke shiya indledlana emva kwemiqolo emithathu ukwenzela ukuba kube lula ukuvuna. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni yekalika yezolimo kumgama ngamnye olinganiselwe kuma-30 cm kulo msele uza kutyala kuwo. Sasaza ngokulinganayo umgqubo okanye ikhomposi elinganiselwe kuma-500 ml kwisithuba ngasinye esingangemitha enye kulo msele uza kutyala kuwo. Yogquma izichumiso ngomhlaba olinganiselwa kwi-3 cm okulaa nqumba ingezantsi khona ukuze utyale kubunzulu obungangesentimitha enye. Oko ke kuqinisekisa ukohlulwa kwembewu nomgquba. Ukuba awuyohluli imbewu nomgquba ayizukuntshula kakuhle imbewu ngokuba iza kutshiswa ngumgquba. Oku ke akunjalo xa usebenzisa ikhomposi esemgangathweni ophezulu. Tyala imbewu yegqabi le-amaranth kubunzulu obulinganiselwa kwisentimitha enye. Iqelelane imbewu nge-15 cm uze wogqume ngomhlaba ocolekileyo ude wenze inqumbane encinane ngaphezu komsele ukwenzela ukuntshula okunempumelelo. Uze uncothule ezinye izithole emva kokuba zintshulile khona ukuze izityalo ziqelelane
ngama-30 esentimitha. Mayingombathiswa imbewu ngengubo. Linda ide intshule uze ke wombathise ude uyokufika kufutshane nesikhondo sesityalo. Qiniseka ukuba ingubo yombathise ngokugqibeleleyo ngokulinganiselwa kwisithuba sesibini nesiqingatha sesentimitha ukuphakama ukuze icinezele ukukhula kokhula igcine nokufuma emhlabeni. Xa uvuna i-amaranth yegqabi eliluhlaza, susa la magqabi mabini asekugqibeleni ukuvumela la magqabi angasentla agcwalise esi sithuba. Izityalo ziza kuqhubeka zivelisa igqabi eliluhlaza iinyanga ezimbalwa. Isishwankathelo. Qhekeza imiqolo emithathu ekuma-37 esiqingatha esentimitha. Yomba imisele ekumlinganiselo we-10 lesentimitha ubunzulu kwimiqolo emithathu ekuma-37 nesiqingatha esentimitha. Ushiye ama-75 esentimitha endledlana yokwenza kube lula ukuvuna. Galela icephe lothuthu lweenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 esentimitha. Galela 500 ml omgquba okanye icompost kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Yokugquma ngokupheleleyo uze uvule umsele okwisentimitha enye ubunzulu. Tyala imbewu ebubunzulu oyisentimitha enye, 15 sentimitha ukuqelelana, imiqolo mithathu ikuma-37 nesiqingatha esentimitha uze wogqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula, yicuthe iqelelane ngama-30 esentimitha.